Сәлам достар, һеҙҙең менән Башар компания эфирҙә һәм мин Заһир Ишкинев. Шулай итеп, беҙҙең башҡортса футболка тип аталған конкурста үтеп китте һәм беҙ еңеүселәрҙе билдәләнек. Беҙҙең беренсе номинациябыҙ иң күп тауыш йыйыусы футболка. Еңеүсеһе Илнур Солтанов. Илнурдың футболкаһында башҡорт халыҡ сәсәне аҡмула төшөргән һәм дә уның һүҙҙәре яҙылған. Башҡорттарым уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Был футболка 756 тауыш йыйҙы. Беҙ Илнурҙы ҡотлайбыҙ һәм ул башҡорт футболкаһы менән бүләкләнә. Киләһе юмор тип аталған номинациябыҙҙа Альберт Фаттахов еңеүсе булды. Сәлам, Альберт. Сәлам. Альберт башҡорт шапка кейгән Микки Маус менән футболка эшләп, юмор номинацияһында еңде һәм беҙ уны ошондай матур диплом менән бүләкләйбеҙ. Диплом, ҡотлайбыҙ. Һәм дә элек Альберт кейеп алған Өфө-Уфа футболкаһы менән бүләкләнек. Беҙ һине ысын күңелдән ҡотлайбыҙ, Альберт. Решил поучаствовать, не ожидал, что выиграю. Футболку себе вот новую, бесплатно. Большое спасибо ребятам из Башар. Знаете, беҙ Альбертты тағы ла бер тапҡыр ҡотлайбыҙ, уға киләсәктә яңы ижади уңыштар теләп ҡалабыҙ. Һау булып тор, Альберт. Беҙҙең өсөнсө номинация «Мин патриот» тип атала. Бында инде Раил Файзуллин исемле егет еңеүсе булды. Уның футболкаһында Башҡортостаныбыҙҙың баш ҡалаһы Өфө һүрәтләнгән. Беҙҙең еңеүсебеҙ һәм төп призға лайыҡ булыусы Сибай ҡалаһынан Замир Мөхәмедйәров. Уның футболка «Мин Бесәнгә бардым, ә һин унда юҡ инең» тип атала. Һәм уны ҡотлау өсөн беҙ һүҙҙе Артур Батышынға бирәбеҙ. Ул әлеге ваҡытта Сибай ҡалаһында. Артур. Сәлам, Заһир. Һаумыһығыҙ, иптәштәр, дуҫтар. Ысынлап та мына мин Сибай ҡалаһында, минең эргәмдә тора мына Башар ижади берекмәһе иғлан иткән конкурстың еңеүсеһе. Ул да булһа Замир Мөхәмедйәров. Һаумы? Сәлам. Үҙең менән әҙерәк таныштырып китһәңсе. Мин яңы Сибай колледжын уҡып үткәйнем. Хәҙер вот армияға китергә. Армияны көтөп атам. Контактта йәшәп торам. Дуҫтарым һеҙҙең адресығыҙҙы ебәреп, ҡыҙыҡ футболка тип ссылканы ебәргән. Жан һеҙгә ҡыҙыҡһынып, Ильяс тигән егеттең «Мин Бесәнгә бардыммы» тигән футболка ошатҡанды ва яуап формаһында футболка сатып алдым. Конкурстың условиялары буйынса беҙ еңеүсегә махсус приздар бирергә ниәтләнгәйнек. Шул приздарҙы биреп үтеп китәйем инде. Ул да булһа мына еңеүсенең дипломы һәм махсус приз. Тағы бер өҫтәп бер бүләк, ул ижади берекмәһенән яңы футболкаһы, ул сәлам тип атала. Шул футболканы матур итеп йылы тәрәңгәтеп ҡотлайбыҙ. Бына инде беҙ июнь айында башҡортса футболка тип аталған конкурсыбыҙҙа тамам. Һәм беҙ еңеүселәрҙе лә билдәләнек. Һәм беҙ әйтергә кәрәк, бик ҡәнәғәтбеҙ үткән конкурс менән. Беҙҙең башҡорт халҡы араһында бик күп талантлы егеттәр ҙә, ҡыҙҙар ҙа бар икән. Эштәр бик профессиональ егеттәр ҙә бар, егеттәр, ҡыҙҙар. Беҙ уларға киләсәктә ижади уңыштар теләйбеҙ. Бына ошо эштәрен ташламаһындар. Был конкурста ҡатнашыусы бөтә егет-ҡыҙҙарға беҙ ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерергә киләбеҙ. Һәр бер эште беҙ ҡыҙыҡһыныу менән ҡараныҡ һәм иң-иңдәрҙе еңеүсе булып киләбеҙ. Килән инде беҙ яңы конкурс иғлан итербеҙ һәм ҡатнашҡан, ҡатнашмаған, ҡатнашырға теләгән йәштәребеҙгә рәхим итегеҙ тип әйтәбеҙ. Ҡушылығыҙ. Ҡушылығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.